Trí dó híon náid be díríb se bblion ag léamh na nuacht darachid de nuacht Tá 9 mí bhealtaine 2016 rinne méid dearmad chean in na mórscéalte níor mórscéal in áíre ach tá sé chlúdach a New York Times os cían an ile so Cahamid beanwer mar woorscheel de New York Times thuris getán chnigverteocht mar ich joorfier ze chud arm na staateintige fechtes géir atarsúlach Puerto Rico mar jaal chailís nó sétéirecht. Fechtas géir taidoch nó tímoch is dar le riint daine. Nach bhfuil góáil snangach an áíre ach mionéisc non daine. Mar Hampla Ángel Perales film. Ángel Perales Muñoz, captain sa Ghard Náisiúnta, bhí siad ag lorg agus anhearna siad anrúchar na tithe míchearta a lorg faoi ró. Tá na pólíní míliata má siad sníad ní gníomharí federálacha agus arm choip agus rifle ansathe acu ag tuairt fáa faoi hiise beaga i Malte beaga mar Aguas Buenas Puerto Rico agus iad meate roine mar an túsal Perales Muñoz a gháil. Níor léir gur róisí é fiú má bhí sé rintina go a gháil. Níl má amadóir siúl agus tá sé bheagán déanach ní sé choir siúl mar sin stoppi mé nuair a bhainhí mé deire a na túrisce seo amach. Bhí me caint faoi na dúracáin níthe faoin chóras cosanta dúracáin seo cheap na stáitiantathe don chóiré heas le déanaí. A bhfuil fátannaí móra sé sin atá luchtach go maith. Agus an phráinn atá leis ó thosa na chóiré thua ag tástáil dúracáin le pléasc chin núcleacha orthu. Ní léir go fóil go bhfuil éon ábhar núcleach an. Ach is léir gur féidir leis na dúracáin seo pléasc chin núcleacha ampar rud atá ag chur agla go mór, agla mhór roiine. Rach mé raibh. An cogad talún in Manhattan
rinne mar cains faoi sin. Na cearnaí sa chugga idir an rúise agus an iarthar déanta. Melania Trump ceirtála rágan faoi Melania. A gháin go bhfuil sí lán le fuinneamh an réalta. Dúrú gur ró siise an spottallas óam go chéile agus an túchtarán thoras achtarnach le déanaí. Ben aiseanta is cosúil. Tá an Taliban ag déanamh spioch láimhithe de scoláidí islamacha a bhfuil atáide bhallart túisime ó híomh foréiginte. Neabhrúchan sé seo tromchúiseach agus atá creidimh donna ceanarcaí. John Kennedy, politeois, déan lethach. Sa chás seo ní hé John F. Kennedy bhfuil muide cains faoi ach John Kennedy poblachtánach nua I dteach na nionadaithe atá ag tosú I Washington go ciúin agus is go maithaige go bíod na mocha ciúine a éisian an bhín. I néineoin a ainm tá sé á mhargadh féin go neamh-hotalach, go neamh-fostúil, go neamh-chonséitiúil, go neamh-raisciúil. Fear siimplí sé dar leis gan waisiú ar bith. Bailú dhéar mar sé. Tá gníomhairí, caic gníomhairí, a thuras muid arab, caic gníomhairí. Dímhircí isce. Léirsúirí I gcaicanaí ag léirsú éirisce agus PGA na sinseir siúl faoi láthir. Ní is agam cináiteach I neice éisce is cosúil. Tá John Severson ealaíontóir agus bunaíthóir irise marmh. Ba bhóidín ba hacaíthóir mór chultúr an surfála. Agus thairng sé cosúlachta idir surfáil agus damhsa nádúir. Seochtú trí bliana d'aois bailú dhéar. Bhrisú isteach sa Pentagon le déanaí. Ríomhairí an Pentagon tá gceiste. Rud bheabhraíonn dúin chomh-héasca agus atá sé an dala mológ a chur dhaoine. Tócha go rúsáid sé an mó haceála spearfishing chuide me go cén réilge a bheachar sin mar fishing PH atá an fisáil a thuras méir. Ga fisáil. Tá tanchannaí olmhór chanáil Erie. Lasta a dúin atá agus rómhór nach féidir iompair ach na canáil. Tá
grúdlan trís fáil amach gur bhí an taon bhealach dóibh gud tancannaí cuipe iompar. Sílim gur meanródlan éach ní léon rud le ráthagam. Mean chabhlach go bé atá an gnáil agus é ar a bhealach sús canáil Erie. Chabhlachán. Takuma Sato, Americanach, siúr an geal nach bhua sé rása Indianapolis cúig chéad an deir seachtainní seo caite, rása a chéad sa héan atá dechar a sreidúint go bhfuil an bhfuil rása cúig chéad in Indianapolis siúl le chéad bliananis. Champín trí uair is Helio Castroneves agus bhí sé sin sanna sála Takuma Sato ach bhí Sato níos tapóla sa deire agus chunne sé Castroneves tríomhthíorte. Well, smaile seachlaid agus is smaile troid freisin. Nelo Ferreira. Chóimáil, tá cumú focailin seo, chóimáil sé slí bethe hacaí mar aus. Tugann tú aus matan sa hacaí. Agus é gimmertir feadh 10 millióna sna léigeannaí sóisireacha, mion léigeannaí ach ba aire é freisin de Ortún Ferreira. So a bheasca sús sílim le Ferreira rá sé ní héan cholacht céanna é ag déanann Ferreira millseán ní chuimhinn cadíad. Stuff mar pez nó stuff mar sin sílim. Cibé timar sé haci freisin bhaile ír. Níl is agam bhfuil sé marmh nó an tuairisce seo ghine sport agus níl me ag casa i dul ra go dtí leathanach dí a héan de fáil amach. Well, bhí Twilight in méalamh gachéine go dtí le déanaí. Sra leabhar de chuid Robert Pattinson ar iniu chláireach í telefís le gamaniscil scanáin sílim de. Ach tá Pattinson Peter go bhí stúr ré ní scríbnúir ba chumilm faoi Twilight nuair léime éineach mé na scanáin a riamh. Ach tá Robert Pattinson ag déanna scanán neamhspleacha inis ceann mar Good Time mar hampla a bhí ina rá rathair ag Cannes i mbliana. Sé bhí caint le tamil fictiúid chuid na netsa sa daracha go damhanda agus hit is sellibh ghine go garid níiad daracha go damhanda nach rá is go goidehé. Tá sé sucrathe idir na hír únéirí, well, garhach na níor únéirí go gcuirfear an pictiúr ceant
agus sílim go rion for an targad etarab réiteach má sílim. So sin iad na scéalta móra do na dúláfichiid mí bhealtaine 2016. Munar féidir dul níos fuide sin an level ústa agus ar nó ísta munar féidir dul níos fuide síos. Mas mai leat uachtar do sméra is dúcha. Smós dúchi go mai leat an tuachtar sin cuipi nó búilte. Má tá do helifíseán nó do rivre in an fiúnar a díos luathairspaintar an Skyline is mós dúchi gur Skyline ár tafach é. Má churann tú rud isteach do fóca go tapaí, sacan tú isteach do fóca é. Má tá anbhrónart faoi rud déanann tú leorghníomh, agus tá súile go gútaí an tú. An sé nearna tú an tolc Má tá an droichead chrucha le cablaí, tá sé cablaí teantathe. Má heas an rá scéal de chéile, tá siad cótheasfach. Má dhéanann tú rud nach bhfuil ceart ná cóir, tá sé égórach. Má chaitheann tú éadaí sa chuí nach féidir thua aithint, tá tú imréagraíocht. Má tá teachtareacht ansimplí tíobh hir den eiste. Sin éidim na heiste, nach é? Éidim na heiste. Más duna deasa is na gunaúla. Ag tú sa téasúir nó raibhthú sa téasúir peile bhíonn sco ránúchan an seo America chun na himleoirí is fearr a riint na fórne. Tá saosanna go leor mílta móra ina measc an míl mór dronach bhfuil drim dronach aige. Agus ní léonú duile le ráthagam, ro meas agus fáci mé slán, goim rath dé a raibh go léir agus tá súlagam go mbeidh muide caint le chéile rís ar bháid go dtí sin go seirbhí díosibh. Slán. Anis.